di nalabo alai matahon dirim sotung dohot ho tarujun marsiurupan mahamu mamorsan akan aduduki imadalan mangaradoti patik ni Kristus ai molo di paburnang halak dirina hape swadung di ibana si pautoto diri do i alai ganukma manakasi ulau nabi dung i tuibana sadiri ma puji-pujian dada maradopon na asing alai adong diganuk si porsanan nabi alai nama mudahon hatani debata tamado taruli di nasa parsaulian ni na pinodaan nai unang hamulilu dang olo de bataleaan ai ia idi sabur halak ido gotilonna ai namanabur tu dagingna manggotil do sia dagingna hamagoan alai namanabur tu todi manggotil do sia todi i hanguluan saleleng-lelengna alai unang marnalu jahita mabahen na dinggan ay namanggotil do hita muse ditikinay anggo so pargali hita nuaing atong bisan sari-hari dope taulahom manadenggan di saluhut halak alay gumudang ma tudongan sahapor siaun ido sahakni turpuki hita sudi ido do makhluk sosial marparsauran dan gabi songot tadiang nahapuluwa kita na mangulwon alay konong do interaksi ikonong do dongan ubendo somal de dog manusia itu adalah makhluk sosial itu hita jolma udah kindak songot tadiang nahapuluan dang boy tung tadok kopen wain tutobak longo-longo maaw-law asa di siaw dang boy tong Aida kola tujol mahita berinteraksi, ale kodoh donang tunasa na tinoppa ni di bata jol mai berinteraksi. Itu makhluk sosial. Atong bola makhluk sosial do hita, tauji majo tapi kiri di tonga-tonga ningo luta siganu pari. Tauji majo. Tabang majo suhat-suhat hobbar tulomo ni rohatta. Jidu godang na taula na denggan maradupon na hurang denggan ima suku-suku perjulu alai hauda sawani marjamita au uliam mati kitu hamu tolu pudu detik dikku pikir hamu majo ahaulo muna na denggan turuas ni huria ko paso tolu pudu detik badang tu hamu pe bodo do honokon tolu pudu detik pikir hamu majo 10 ulau muna na denggan di tonga-tonga ni ngulwon ahame di rohamu nama surat tamunai kudok mamuse 30 minut 30 detik ahama diulah kamu naroa tong do 30 detiki surat tokomu 10 niku ya ki doa uguram do naroa amen tohode Aham ada gani. Aham ada gani. Dalam waktu 30 detik kita disuruh coba sebutkan satu persatu 10 yang baik nadenggan. Maul. Ale bolok ko 10 detik supaya maju. Murahian. Jadi taboto ugodang dope mangulahon nasudenggan sian nadenggani. Alani do jamita ni hata ni debata madok sadariut tu hita songo sisian ni Tuhan Yesus. Songo sisian ni Tuhan Yesus sita. Songo nang porsia tu Tuhan Yesus ulahumma na denggan. Dang ora-oraon alai soso-soso don ulahon na denggan. Ulang itu. Mangulahon na denggan perjol sulik dirim. Ngabuloh ko na denggan tu dirim sadiri.
Pertama sekali melakukan yang baik tu dirita sendiri. Coba pikiri kamu denggani. Tu dirita majo. Dung saya tu dirim pikiri matu keluarga tu anak kamu. Mangulahon na denggani. Tu diri ni masa diri. Wasa gudang jol mau gudang natuahon. Berarti dia bote mana salah. Ala diulahon. Wasong jol mau nanarkobaon. Tu diri nasa diri pedang bodingkan. Tu tonga-tonga ni keluarga pesukut jo. Ngadingkan amado ina. Ngadingkan ina do anakon. Saya do persoalan boleh do konamata nyoba lajo sa bulanon. Romo sa inatay do kon ngahulahon om makibutuhan saya do i. Ido na dengkan. Frasa daw. Gudang naik. Molo takas taparohao. Alanido suhat-suhat ni na mangulahon na denggan. Didok si Paulus diturpukon. Ima ikon naong digohi to di porbadia. Molo taulahon nakingan ni sudi suha-suha ni manabur tu daging do ibanay. Manabur tu daging. Molo manabur tu daging do ibana hamagowad do jabar ni i. Manang akan nataulaho si ganu pari suha-suha na itu adalah akaulaw na somal dui. Ale halak Kristen do ibana ikom mampu mahulahon parsuruan nito di. Itu boleh jahamuan no ni. Contohnya di Galatia 5 ngatakas didok di si akaum ma parulaun di daging, akaum ma parulaun di todi. Bani mana dui? Dia ma parulaun di dagingi, ngatabe dengan isi. Contohnya bidu 5 ayat 10 satu ayat 20 sada. Aka parulaun di daging, Paulus ido imana terakhirnya ayat 20 sadai, dang tiano niaka na mangulau sesongoni harajaon di debata. Alani di boleh terpupu sadarion, ulahom manadengkan tadanong porsia do hita di Tuhan Yesus Kristus. Tika pehadi hami di ina di punguan lansia menarik dui. Jala terpukau pada judulna mangulah kolong. Menurut Tuhan Yesus, omma pati raya. Haholongi di Batam, haholongi dong ammi. Tingkat dui, pasti dui. Ale udang lupa hitaniku, aung do bisa danai. Aung do bisa danai. Menurut tadok salib itu vertikal dan horizontal benar itu. Nak saleh, si tokiat dui. Haholongi ma Tuhan di bata sian nasaroham, sian natatem. Ala ingot, haholongi dong ammi dosa diri tohori. Ala nang lupa hita ang dosa danai. Mulut Tuhan Yesus di Yohanes 10 ayat 74. Omma pati ne baru Tuhamu. Pati ne baru. Itu Tuhan Yesus di. Omma pati ne baru Tuhamu. Masih haholongan mahamu. Songon holong nirohakku Tuhamu. Pati ne baru di. Mulai jahamu ni babagas samui jabui. Dan ketika Yesus memberikan pati ne barui. Dan disibe si Judas Iskariot. Tidak di situ lagi. Mau dikatakan Judas Iskariot itu gagal menjadi pengikut Yesus. Dan dohot tu si Judas Iskariot itu ke Tuhan Yesus. Pati ne barui daun. 10 sada sisean dui. Selesai. Pati ne barui. Tu 10 sada sisean. Si Judas nungalau sia ni. Jala itu neng dohonon si Paulus dari sadarion. Akanang may huto Jesus, akanang porseya tu Jesus, akasisian ni Jesus, mangulahon nadinggan. Dangadong buhay teraling-aling. Parjolo hidup mana? Mangulahon nadinggani, marsi pature-turean, ayat sada. Marsi pature-turean. Takas ibahna ayat sada. Molo tarsomong dongamu mardosa. Ao menarik. Marsi pature-turean do parjolo, mangulahon nadinggan. Porti biasonari naksoni moliboto dongan na mardosa, di pabalga-balga dosana.
Gimana menarik? Moliboto salah dengan nei semakin dihukum. Moliboto salah dengan nei semakin dihancurkan. Bahkan terkadang sekalipun salah kawannya itu tidak ada, dibaai marsalai. Gimana mora saudara Portibion? Buktinya bukti kamu. Dalam dunia maya mana lebih viral? Pekerjaan baik atau pekerjaan yang tidak baik? Godang naroa do viral. Aku udah dinggani jarang do virali. Saya dipabagas kesalahan di dongan naon. Saya dipabugang kesalahan di dongan naon. Paulus mengatakan marsipature yang mahamu. Kau mampu memaafkan. Jalan mataho dirimu. Suatu masuk ke tusi mardusa ini mana. Mataho dirimu. Ibenaha molo-olo hita pabalga-balgahon kesalahan di dongan. Molo hita olo mabahin sadatihas tu dongan. Sadar atau tidak sadar. Kita juga telah masuk ke dalam kesalahan itu. Ini mana mataho dirim. Matahon. Unang dohot tu si carana. Itu ibana ikon marsi pature turiad do. Molo mardu sadongani. Unang dipahiba-hiba. Unang pola dibahi viral. Unang sudah jolma maboto dosana. Unang sudah pola jolma maboto dosani. Maila hita, Kristen do hita. Alai ikon dipature dinggan. Jalai do RPP ni HKBP. Para wakamu dari PP HKBP. Tangis do huria. Molo adong ruas nahona ruhu permahanio. Huria do tangis. Alai mekel do huria. Molo adong ruas na olo dipature. Alai do ikom manat na pature honon. Pature tureho do parjulu sahali dipangido si Paulus tuak kasih huton Jesusi. Ikom manat. Carana hamu naung majalo tuddi nalaboki. Asunang dohot tita mardo sa pature honi. Alai tuddi di batama mangaraja roha de pikirata labok masude jala ido panggilan na pertama. Ido ibana pature mah. Marsi pature yang mahamu. Ido ulau dadinggan. Dapat doh ido ibana. Mangulau dadinggan ni. Marsi urupan mamorsan naduduk. Marsi urupan. Dan dari mana? Urupi daung. Urupi daung. Alam marsi urupan. Urupi daung di mana? Marsi urupan. Sudah. Mamorsan naduduk. Ibenaha. Ala sudah jolma yang dosi porsanon na. Sudah jolma adong dos personal. Butina ayat 5. Alai adong diganuk si porsanan dabi. Dan mungkin maaf dohonon di paranongan dang pola rikok biau tuho. Dan mungkin dohonon ni napogos dang rikok biau tuho tu paranongan daung. Sudah jolma adong do si porsanan. Sudah jolma di. Alai di mana marsirupan mahmorsan naduk. Ala sudah hitaung si porsanata na mangudwon. Sudah di. Alai marsirupan mamorsan naduddak. Molo marsirupan mamorsan naduduki. Berarti sarupa de jol mau sudah di jolu de bata. Pabuahon ada keterbatasan. Itu. Mamorsan naduduk neng bagas dohodon si Paulus. Bui sapakilalaan ruas ni huriai. Unang songa parmitu na minuntuak. Dongan sapakilalaan o parmitu. Dongan sapartinaonan o parmitu. Benahe dok ko ni. Tikimabu dohalaki sapakilalaan. Molo nga sadari na sapakilalaabi. Ima, parmitu. Tikimabu di sa pakilalaan. Suku kau parmitu. Borngi ni. Boleh berkamu. Tunamabu. Ayah do matanya do banang bulanan in nahuma. Awe tak kubo tolai barurur biar tu tahun ini tu hamu. Ale boleh hite ko mampu sa pakilalaan. Idu boleh do ibana mamorsan akan aduk. Molo mampu hita dang adong bisi hamu sakarongan sa tabi ibana. Napa burnang diri.
Ya do mar mobil maaf do padita dongata siag gereja na asin mar mobil mahami. Tabraka ma mobil na yon. Pasi julu hay padua hudul. Sungguh luar biasa hati. Selamat do hami sudi. Daung masalah. Sahab matuhuta hami banyak kana tua mo par seperti itu ditu semajujung nami. Mulai ate ma. Ido na masa. Peristiwa itu kok kami do Tuhan ini sungguh luar biasa. Boy malu hami siap parmaraani. Berselang tuluarinai. Na mulai sing ceritai. Lama do ngapadito tulapo. Bah, selamat do padita inna. Songoni bagogo ditabrakan inna. Ahami do padita mengalusi mulai. Hamba di batah wow, ijulo hudulinna. Alam lari. Naking perjulu hari pertama Tuhan yang menyelamatkan. Hari patuluhon hamba di batah wow, ijulo hudulin di mana? Saminggu nai dok musik. Bah, selamat. Ada sebut hor padita ijulo hudul. Pertanyaan duawinna. Isi menyelamatkan. Ima jolma na paburnang diri. Paulus madokon molong dihoi tuho dirim sadiri ma paburnangi. Coba tajaha ay obati. Alai ganuk ma manakasi ulau nabe dungi ibana sadiri ma dipuji-puji. Ibana sadiri ma dipuji. Dada marado podongan. Puji ma dirim sadiri unang tuhala na asing puji dirim asau nang balga hosiat Tuhaning. Alai Tuhani mo balga ugeleng mahita. Idu boleh do ibana hamuak kadongan. Marsyurupan mamorsan nadodo. Marsyurupan mamorsan nadodo ido ibane kosahat tu pangulan ni huria. Ope manak do naking ido situata neng berpisah mahita dohot padita resota. Coba tajahajo sahalinai bagas tabereng aya onomi, aya onom. Alai nama mudahon hatani dibata. Tamado taruli di nasa parsaulian nina pino da annai. Ahamai poda hopadita selamat tuhamu marsauli honi dui bana di tonga-tonga di nguluna. Sudena di hamuna ina di mana dui. Ima, itu marsyurupan. Kata di bahasa adalah kataku. Isu de portibiodo padita majalo balajo siak kuriei. Dak kulang hakabibe. Isu de portibi dui. Isu de portibiodo dui. Alana turunan ni sian keluarga Lewi dan adong tanoni i. Ayo mana tamado marsaulihon dinasa parsaulian na adong dihuriai. Dinasa na adong. Jadi boleh amang pengaribuan naking situata tanggal pitu tapi kirima aha manaung ta parsaulihon selama 2 tahun makobasi paditateson. Ngadoh imana parsauliho pasu-pasu munai manang dadang. Mana kolang dihamudo bei. Tapi kiri bagasi. Hidup banedo ibana. Marsyurupan mamorsan nadodok. Napatuluhon. Hidup ibana ulau na denggani tu saluhut halak. Ah, omana barpun no maul neyon. Tu saluhut halak. Takas sidok si Paulusi alai unang marnalo je hita mabenda dinggan ay namanggotil do hita muse ditikina anggo sopargali hita nuaing atong bisa sa di hari dope taulahom manadinggan tu saluhu halak naking marsipatureturean mamorsan nadinggan nadodok napatuluhon tu saluhu halak ipi ngawdok koni tuakalan siya so malu tabigi molo marpung halak bata 2 halak marfuana sida. Marfuana sida. Marsatur. Idu ate. Molo marpung halak bata 3 halak marfuana sida. Marede. Aso mali. Molo marpung halak bata 5 halak. Markur. Molo sap 5 halak. Tugijang. Abet STM. Serikat tolong menolong. Dan adong berinteraksi tuluar. Dihurut tuna sida. Atong molo hola sahalak. Halak bata isaringan gabiah halak bata kiniku. Mekel halaki. Taku boto hangin na. Gabi padida. Mabir di mana niku. Ima, molo sahalak halak bata. Idua na asing gabi padida di. Mabir berjuhian. Dan salah STMI. Ala yolo do alani STM na tapapungui. Dangadong berinteraksi di hita do tuaka halako. Ala itu ibana tu
saluhut halak do mangulahon nadinggan. Bisa sadi hari do pe, mumpung masih ada waktu. Bisa sadi hari. Karena waktu itu dapat berlalu. Tiki do si lehon-lehon no marga di lehon de batatu hita selinai. Jalados sudah tiki. Tiki do si lehon-lehon de batatu no marga di hita jalados tiki. Dang arta. Tu sahala na asing bodi dia Tuhan di bata pasu-pasu. Nah, 10 juta tu hoin na. Boi, lo mau di bata dui. Ala dek kedo di bata tu sahala na asing na 10 tahun tu hodanga dongi. Tiki menit per menit, detik per detik. Ido tiki di lihut di bata tu hita. Sarupa tiki sudi. Ala di mana bisa sadi hari dope. Mumpung masih ada kesempatan. Ulahon nadinggan. Manang liba kasih kon perhaseyang tikim patupahon nadinggan. Ma perhaseyang tiki. Unang sangasal putiki i. Perhaseyang tiki mangulahon nadinggani. Alani doha makarungan dipangido jamita sadarion mangulahon nadinggan. Iko parjulu siya biririba. Songon nadido ni ede inay. Kumulai dari diriku sendiri. Mulai masih dirim. Dung itu keluargam. Ama tu ina tu ama. Songoninang tudat danak. Dung mampui marsiurupa ma. Ma perhasiang tiki ma. Denggam manguluta. Ido dipangido hatani di bata. Manang di dia pehita maringanan. Berarti mampu hita mangulahon dadingan. Wacarana amang. Nama dabur. Tu daging hamagowad di mana. Alay nama nabur tutod di hanguluan sarililingna. Nenek kudok ahadui mangulahon nadenggani ikom marojahan sian hababor hatta di hatani di bata. Ido. Mangulahon nadenggan na diojar ni hapor syaut tamarnida Jesus Kristus. Mangulahon nadenggan kajumolo Jesus patupahon no dinadenggat tau aupe ikon patupau kumei. Ido bolo mangulahon nadinggan. Bolo ngayo uja hatta berangkat berarti dang adombe hataridaan ni napaburnang diri. Dang adombe hataridaan nama nabur tu daging. Alai saluhun na taulahon nadinggani bahen sangap di bata. Manang panggilan jiwa kita sebagai yang telah percaya kepada Yesus. Nong persia tu Yesus. Nong parjole mana mangulahon nadinggan. Hita peruas di huria ikut do mangulahon nadenggan. Selamat menjadi pelaku firman Tuhan. Lakukanlah yang baik sekecil apapun itu. Mulailah maka nama Tuhan dipermuliakan. Amin. Martangia kita. Muliate madiho o di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Di Joho mahami ruas ni huriamon nong takas manadaho di bagasan holong ni roham. Naung porsia di sude pakkokopomu asa marsi pature-turea kami disadok panggul mitun ningulu namion asa marsi rubah kami mamorsan na duduk asa hulaho kami sude ulaun na dinggan tu saluhut halak dada marobas-obas Tuhan mangulahon na dinggani alai ganu adong partikia di lehoko tuhami ikon ulahono namido nadinggan asa tadihami sian saluhut halak asa tadihami nong majalo haluau siako enunga di patu paho lubi sian nadinggan dinguru namion alanido diojar ni hapor siaon nama mulin tuho ulahono namima nadinggani pasu-pasu mahami Tuhan asa borhat tami manguduti ngulu nami ulahono namima nadinggani. Amen. Tapasahak mapiliat tanah dominggan tuhara jauh di bata mared di mahita.